Un saluto pure da parte di Vincenzo Ciao Vincenzo, cosa fai? Il nonno è mio Che fai? Sono io? Dai sono Mi dai un bacio che viene all'andare che domani è quattro e mezza e mezza e mezza, attravagliami No Dammi un bacio, dai No Come no? Mi dai un bacio a pezzicotto A pezzicotto Oh C'è luce, c'è luce A dire a lui mi dico buonanotte Buonanotte A domani A domani Mamani Mi dai un bacino Come no? E mi dai che attravagliato E perchè sta piangendo? E perchè sta piangendo? Ah, perchè sta piangendo? Perchè sta piangendo? Perchè stai piangendo? Tuo nonno Ok Che cosa? Domani vengo Ciao saluta, dai saluta, dai Saluta la nonna che domani vengo, dai Dammi un bacio, dai Domani vengo, dai Mangiate la pizza, vieni qua, vieni qua Nonno Nonno Come non ne voglio E va Ciao Dalla che bella la pizza, dai Dalla Ma Ma Te, te, vieni qua No Un bacio in modo Domani vengo, ciao No E va, vieni qua I bacio in modo E va, vieni qua E va, vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ciao saluta la nonna Cioè dire Domani vengo, dai Ma Ma perchè stai piangendo? Ah Perché piangi una parola d'aric, una parola d'aric, una parola d'aric e mettiamo i soldi del salvadenaro, silenzio però, non lo dire nessuno dai, dai, ora mangiate la cosa, dai, e domani io vengo, dai, ciao grazie a tutti a tutti ciao non è benericcio Oh, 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 oh.